Connected. Bambuse einladen. Jetzt is er da. Wieder. Hoi. Hoi. So. Jetzt mal kippen da. Stream is an, is aber keiner da. Keiner da. Ach so, halt, zuerst bei das. Jetzt. Ja, Stream is an, Stream is an, ne, und keiner is da. Ja, ein wenig streamen auf Ehre und ein bissel zocken, ne. Is klar. Snow Shuffle, was ist das? Keine Ahnung. Oh, Fang, du, Fang. Schon krass, gell? Kennst du das noch? Kennst du nimmer, oder? Kennt ihr das noch? Was, das tut es keiner. Hör auf. Vor allem mit den ganzen, warte mal, was sind wir denn da? Ah. Hä? Check ich wieder nicht. Ah ja, okay, die ist scheiße. Dies, das, Ananas. Grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, Futtersack. Immer dasselbe Beutel drin, es ist zum Kotzen. Echt, aber immer noch. Ja, ja. Ich hab's zwar schon rausgehabt, aber wenn ich auf Zufall gehe, kommt immer das. Aber, oder ich hab irgendwas verkehrt eingestellt. Keine Ahnung mehr. Frag mich nicht. Ich weiß nicht. Schnell noch was schauen. Dup. Das kann ich da auch machen. Na gut, wo gehen wir hier auf Ehre? Gute Frage. Was läuft denn hier raus? Weiß ich nicht. Alle. Kann man doch mal hingehen, oder? Ja, da kann man immer hingehen. So, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. Ja, Futtersack. Genau, richtig. Wir sind mal da, wir haben immer am Start, ne? Na, da kommen auf Ehre, kommen da ein paar. Sind aber hoch, er dreht wieder um. Bleibt oben, huppt runter, okay, macht den Move. Okay, ich nehm mir das grüne Teil da und schau, dass ich gleich an den Pumpen komm. Wo ist er? Er ist über mir da. Ah, er geht da hinten, er ist zu weit weg. Ja, ja, guck mal, der kann. Kann er nicht, kann er einfach nicht. Ja, super Sniper. Muss glei an holen, muss glei an holen. Hol ich net. Muss ich so mache. Muss ich so mache. Oh, Minis, nice, nemme ma mit. Der fliegt doch. Her, oder? Wo is er? Is er bei dir, oder was? Ja. An hab ich down. Nein, der zwoate is anders weg. Bei dir drin? Ja. Bin schon da. Ich bin hinten gewesen. Kann nix mache, Alter. Aber ich hol die. So, was brauche ma alles? Sturmgewehr brauch ich. Als ob da neue da sin. Ah ja. Is jetzt die Frage, hä? Is der Bus immer schon da hinten? Net, oder? Oh, da sin neue da. Keine Ahnung. Ah, neue da, gell? Ach, da is er schon drin. Das war doch mei Event. Das gibt's doch net so was, oder? Ah. Wo kemmen die her? Das waren net die, wo da drin waren. Okay, is en Pro-Player. Das waren reine Pro-Player, das hat ma ja gesehen. Also. Was? Oh. Was sagst du? Okay, okay, wo gehn ma hin? Wo gehn ma hin? Naja, wo gehn ma hin? Das is die Frage. Grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. Gehn ma mal rein da in Po. Da gehn ma rein. Ja, ich bin saunieder. Aber da geht zum Mokka da hinten, gell? Okay. Na, er fliegt da her. Ja, das Oma hat Kiste aufgemacht. Ja, genau. Wo is er? Er hat noch en Sniper, hä? Wo is der? Er is über dir. Hast en? Na Junge, so schaut's aus. Kommt, glaub ich, noch einer. Wo ist der? Über mir. Hab noch einer. Hab noch. Oh, das war knapp. Kommt noch einer. Bin weg ohne Ende. Alter, was ist jetzt? Verbindung zum Server! Der hinten, der hinten, der hinten. Der ist weak ohne Ende. Ich hab ihn getroffen. Glaube ich zumindest. Das gibt's ja nicht, der versteckt sich da immer so sauber. Scheiße, das ist ja Wahnsinn. Den anderen hab ich noch erwischt. War aber haarscharf. Haarscharf war das. Dann will lauter Pro-Player unterwegs sein, ne? Ich kann nicht mehr laufen. Das? Ich hab vorher, was, hast das gesehen bei mir? Ich hab selber, also vor mir Fehlermeldung gekommen, Serverprobleme, und dann hab ich hingedrückt, dann ist es wieder weitergegangen. Und jetzt hab ich wieder das X da neben dem Ping. Ich hab 15er Ping. Ah, jetzt ist es weg. Ah, jetzt läuft's. Okay. Es läuft wieder. Such du mir aus. Wo ist eigentlich das Teil, wo der zeigen wollte, wo man reinschauen kann? Jetzt wieder, seh ich nicht. Denkst nicht, ja. Ja, ich seh's jetzt auch nicht. Sind wir woanders, sagst du? Ja, das war auf jeden Fall. Ah, da unter uns. Da unten, ja, ja. Ja, genau. Da war's aber letztes Mal auch mit dem Schibago. Da musst du mal hinschauen, da sieht man was. Es schaut aus wie so, weiß ich nicht. Ganz ein schwieriges Thema, ne? Ah, okay. Er macht Auge da neben mir. Bin aber, ah, der wird am Christbaum gehen. Ich geh aufs Haus. Oder ist einer? Bist das du? Ja. Ja. Okay. Warte mal, ich hätte die Waffen los. Ein Pump. Bist du unten, oder was? Ja. Warte noch, gell? Außer geht Hosen. Ist er nicht. Ist außer. Jetzt geht er außer, ja. Warte. Er trifft mich hart. Mich nicht. Ist er nicht. Hab noch. Oh, war nicht wieder. Nimm das Zeug, Alter. Gönn dir. Über Pampe. Und Sturmgewehr. Oh. Und da? Zwei Leute. Bin am Dach herum. Wo sind die? Unten. Nee, ich war weg ohne Ende. Gingen unten einer. Alter, sind die fit, das gibt's ja nicht. Schaut euch das an, Leute. Nur noch Schwitzer unterwegs. Spielen wir noch mit dem Fun-Modus, oder? Mit den Granaten. Echt, oder? Möchtst rausgehen, oder was? Ja, eins tun ma noch, oder? Ja, leck, hat der en Aim, hey. Leck mir die Hoden, hat der en Aim. Lugt da net her. Ah, der geht zum Bus. Mein Gott, is der dumm. Crazy, oder? Ganz schwieriges Thema. Wo gehn ma da hin? Ja, das is jetzt die Frage. Sollen ma heigehn? Hei. Ah, ja, Mann. Ah, wieder Zonenglück kommen, ne? Hä? Bei mir da. Weil da oben, ganz oben aa noch, oder? Ja. Hinter mir is einer, der landt aber vorne. Holen ma uns später, weiß ja jeder. Da is a Biggie. Noch mehr Biggie. Keine Waffen. Mini, Biggie, alles da. Da im Fassel. Ohne Ende Fassel. Hau jetzt einmal um, gell? Ah, jetzt haben ma uns erscht en Biggie ein. Ich hab zwei Biggies. So, komm, sei mir net bes. Okay. Was noch? Ah, ich glaub, da noch mehrere, oder? 100 müsste da noch ein Raum sein. Da is noch Mini. Oh, hier blaue Kisten. Oh, Alter. Oh, wow, wow, wow. Was is das? Goldene SCAR, Alter. Ich hab was für dich. Gold ohne Ende. Medipacks brauchen ma. Warum? Ah, scheiße. Ja, Boot, Boot, Boot. Ich brauch e Pampe, das war mir ein Thema. Waren noch Fassel? Ich hab vier Biggies. Da mal. Noch Fassel bei mir? Ja, ich komm. Brauch e Pump, verdammte Scheiße. Wo? Ah ja, aha. Nemm ich auf alle Fälle. Kannst du en Biggie nehmen, weil ich hab vier, also das is schon ein wenig übertrieben. Oder geht's net? Gut. Dann gehn ma noch da um, oder? Scheiß drauf. Weg ist es bald. Das ist ein Pump, ja. Nochmal, brauchst du den nicht, was? Jetzt kann ich den nochmal nehmen. Fischis. Ist da ein Spot? Ist kein Spot da, oder? Okay, es geht los mit dem Boot. Okay. Oder einer? Oh, da ist einer. Schieß, schieß, schieß! Scheiße, ich bin außer. Wurscht, hab ihn. Der war gleich hin. Oh, das Boot. Brauchen wir das? Das Boot ist eh leer. Ah, können wir eh nicht mehr fahren. Da vorne ist auch noch eins, wenn's ist. Gebaut. Wer ist da laufen, meinst du? Mal schauen, ja. Da hinten läuft auch noch einer. Sonden oder was? Sollen wir sonden? Ja, wir sonden jetzt daneben immer. Was? Eine Zeitl stehen bleibst beim Luschern, dann bin ich, da sand ich auch jetzt mal. Oder mein ich da, oh ja, da ist er rum. Ja. Macht eine Riesen, macht. Oh, die machen eine Riesen-Action, da werden wir uns ein wenig anschleichen, oder? Was? Zeig es nicht mehr. Gehen wir aufs Große. Oder ist auch nicht mehr drin, gell? Scheiß drauf. Ich glaub, da ist einer drin, ne? Wo sind jetzt die Pisser? Ah, die bouncen. Oder? Haben die bounced? Wo denn? Ich hab irgendwas, oder ich glaub, ich hab hinten ausgesehen, ja. Da müssen wir noch ein wenig viere. Na, da hinten ist er. Wo? Ist er noch da? Ah, ich seh ihn. Oh, einer weiß. Kommt ein Auto. Ja, haben wir nicht in der Zone, gell? Die gehen auch zu denen um, wir gehen mal auf links rum, da, gell? Ja. Gehen die hoch. Null. Ja, dann gehen die hoch. Wenn ich da schnell ein Biggie reinhauen. Weiten da. Ich hab bloß noch 80 Schuss, Alter. Ja. Wo sind sie denn? Ja, die bauen da. Ah ja, ich seh's, ich seh's. Da und da. Ich stell mir da scheiße, ich geh von der anderen Seite. Da oben ist nicht direkt. Warte mal, da hinten steht einer. 34er Headshot. Mei, oh mei, oh mei. Haben wir die irgendwie runtergeschissen, nein, oder? Wenn wir gleich aufs Große gehen, das bringt uns nichts, oder? Alle. Er ist da. Halten. Trifft nix, das gibt's nicht. Down. Der is aa down. Wo is der zwoate? Ich glaab, das, ah, da is er. Ich hab keen Schuss. Ja, jetzt hammer en. Ah, geht. Im Omi, oder? Ah, jetzt snipern widder alle. Da war noch ener da, oder? Ja, da unten is er. Unten. Der is irgendwo da unten. Oben. Ja. Im gleich. Ah, da noch ener! Nein, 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 nein. Ich doch am Arsch. Ich mein, das is der gewesen. Mei, mei, mei. Na, das gibt's ja net. Geh mer aus, oder? Puh, sheesh. Das dauert ewig, ey. Ja, was hammer jetzt? Fang. Ah, okay, Fang. Mache mer das einmal, oder was? Ah, jetzt ist das, in diese ausgewählte wechselst du zufällig zwischen allen verfügbaren Limited Time Modes von Operation Snowdown. Ah, okay. Probieren wir nicht. Ja, ich weiß nicht, was das genau ist. Vielleicht da mal ausprobieren. Schwager ist online. Jetzt geht's los, oder? Ich glaub, es geht los. Fangen mit Ausrufezeichen, ne? Ja, keine Ahnung, was das ist. Ich schätze, dass da alle nur so, ja, Granaten. Nur Granaten, schätze ich mal. Nur Granaten, sagst du? Bauplan umeinander. Wurfgegenstände. Alter, das ist krass. Ja, da müssen wir uns gleich irgendeinen Special-Ort suchen, ne? Echt, oder? Ja, du musst. Also, wo ist denn was aber jeder eigentlich. Craggy Cliffs, oder? Das müsste der Special-Ort sein, normal. Oder? Ja, ich weiß nicht, ich weiß. Ja, wie die Zone auch ist dann. Kann ja sein, dass die extrem schnell ist oder so. Wenn du keine Schusswaffen hast, das wär jetzt schon tricky, ne? Das wär jetzt schon tricky. Das muss eigentlich an jedem klar sein, so weit. Ja, da komm ich da schon um. Ich glaub, ich komm nicht um, ich glaub, ich bin anders. Ich komm auch nicht um, oder? Da gehen wir noch hinten. Bleiben wir bei dem Haus hier vorne, oder was? Was für ein Haus? Ja, da hier vorne. Ja, jetzt bin ich schon hinten. Ja, ich muss laufen. Ja, ja. Aber gut, was sollen uns die schon tun, ne? Hacken. Hacken. Warte mal. Ja, jetzt landen sie auch grad da vorne. Jetzt halt auf. Das ist doch, da ist keiner bei mir. Nein, er lass mich tanzen, hilf mir! Schnell, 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 mei, wo bist denn wieder? Ja, da, ich bin doch einfach so im Tor. Ich kann ja hacken. Ja, die haben mich einmal mehr gehackt, der Pisser. Ich schau dir das an, er lässt mich noch mit. Ja, ich hab ihn gehackt. Ja, freilich hast du ihn gehackt, weil ich ihn mit dem Schneeball zusammengeworfen hab. Alter. Wirf sofort wieder Schneeball, oder? Was ist denn die? Ja, die hab ich aufgeklappt. Ja. Was ist da unten? Mein Gott, bin ich lumpig. Jetzt hat's mich erwischt. Scheiße, ich hab nix mehr. Ist der noch da unten? Nix. Keine Ahnung. Die Kisten schon geholt. Ich hab einfach vor lauter Panik, Alter. Ich muss schnell mal die Kisten holen noch. Oh, der Dynamit, Dynamit, Alter. Und jetzt hab ich alles, was ich brauch. Wo ist er? Was ist jetzt? Der ist geriftet. Ich hab mir's grad gedacht, ich hab ein Rift gehört. Ja, das Rift ist da. Aber wo ist denn sein Partner? Hast du schon einen Kill gekriegt? Nein. Ja, dann muss der noch irgendwo sein. Oh, Slurpee, geil. Wieder Slurpees gibt's. Was ist denn das Blaue da eigentlich? Ach so. Das sind die, die hab ich geworfen. Nein, die, wo ich hab, sind. Oh, ich hab Slurpees. Die mein ich ja. Hey, so. Ich häng da fest, ich komm da nicht mehr raus. Was soll der Scheiß jetzt da? Der ist auf jeden Fall abgehauen, oder? Wie weit haben wir ihn? Ja. Ja, ich hab ein Rift. Ah, du hast Rift, okay. Rift und 15 Verbände und sechs Handgranaten und. Oh, Boogie. Ah, die Fire-Dinger. Die brauch ich nicht. Ja, die nehm ich schon noch mit. Wer macht da Action? Ja, ich wirf die. Ja, die Bots. Meine, ja. Also ich hab 12 Pömpels, dann die Fire und drei Dynamit hab ich noch. Dynamit ist schon auch geil, aber brauchst du dann mehr fast. Ich hab 12 Pömpel, sechs Handgranaten. Da noch ein Fassel. Und Verbände, also. Fassel? Ja, komm her. Was ist das noch? Mini. Ja, Stinkkiste brauch ich gar nicht. Dann nehm ich lieber die Schneeballgranaten mit. Immer, oder? Mit den Schneeballen warten wir halt sau schnell, ne? Den Berg runter oder so, weißt schon, Vollgas. Ja, sau schnell. Ach so, ja, ja, ja. Soll ich da einen hinwerfen? Dann siehst du das gleich. Ist die zurückgehauen. Ja, Rift. Ah, du hast da Rift, ja. Dann können wir riften. Burner hab ich auch noch, wenn's ist. Intense, intense. Und eigentlich schon ein lustiges Game, muss man sagen. Was ist da noch? Nochmal Schneegranaten und die Burner, ja, die nehm ich schon mit, oder? Ja. Kann ich da nimmer? Sechs, geil. Oh, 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 Dynamit. Wie heißt denn das? Sechs. Das ist auch was, Backi. Das ist auch was, Backi. Zone kommt, verdammt. Six Packs. Ich nehm das C4 auch noch mit. Ja, warte, ich kann auch noch was mitnehmen. Ich hab nur Sachen. Ich kann irgendwas. Achso, okay. Ja, brauchen wir nicht. Jetzt brauchen wir die Eisdinger. Zone kommt, Zone. Ja, es liegt noch Gold an, es liegt noch Gold ans Ende. Weiß ich nicht. Machen wir mal schnell. Geschenk. Geschenk, mach auf das Ding. Dann riften wir raus. Und? Nix. Wie nix? Gar nix drin, oder was? Ja, ein Rift, ja. Sakrament. So, was is denn das? Bin schun a wenig runnergeflogen, ja. Ja, die nächste packe mer locker. Ja, schun, oder? Oder sehen mer, oder was? Nein, ich war noch weitergegangen. Gibt's da? Ach so, ja, ich komm, wart. Ich war zum, was is denn da vorne? Wo bist denn du? Bin schun bei dem Häusl da. Bin schun da. Ja, da hinten laufen sie, seh ich, beim Dusty Dead Pod. Noch Kisten, wart. Wart, der fahrt nämlich mit. Da is noch e Kiste. Ja, ja, immer noch. Dumm. Schneebälle. Oh, leck, schau mal das Riesenfort da. Warte mal, die Teile. Hat man gar nicht mehr, gell? Tense intense, Leute. Da hinten laufen sie ohne Ende. Oh, da laufen ohne Ende. Komm ich so weit überhaupt? Weiß ich nicht, gehen wir halt in das Fort rein. Ja, gehen wir in das Fort rein. Ja. Oh, nochmal eins drauf. Oder so. Oh, links neben dir! Wo? Links neben dir! Ah, da sind einige, ja. Wir haben Bots dabei. Dann gehen wir in das Fort rein, oder was? Oder? Die werfen auf das Ding da, oder? Das war werfen. Oh! Wir wurden getroffen. Bin ja drin. Scheiße, werfen auch Granaten. Wo sind denn die? Die werden sanden. Ich werf da ständig runter, gell? Ja, ja. Jetzt hab ich bald nix mehr. Ich triff noch nicht den Sauhund. Jetzt. Oh. Nein, kommt nicht so weit. Das gibt's ja nicht, oder? Jetzt. Oh, jetzt hab ich. Muss mal auf die andere Seite schauen. Alter, ich hab nix mehr. Nimmer en Devil, sagen wir's mal so. Da waren zwei unten. Oh, Scheiße. Oh, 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 was geht jetzt ab? Zieht die ab? Ja, die zieht ab. Ich hab einen, ich hab einen. Ich hab einen. Nice, Alter. Ich spreng alles in die Luft. Hab ich nix mehr. Ich hab gar nix mehr. Gar nix mehr. Alter, nein! Alter. Alter, auf mich werfen sie wie Sau. Ich muss mich healen, geh rein da. Nein, ich muss mich auch healen, ich hab nix mehr. Was ist denn das eigentlich für ein Teil? Alter, da brennt schon wieder alles. Das ist von mir noch. Ja, wenn ich noch was hätt. Hast du noch was zum Healen? Geh mal. Das. Ich hab Bouncer. Ist der Bouncer, oder was? Nein, das war ich. Das hab ich geworfen. Unten ist er. Da unten, Hans, da unten, Hans. Bin schon da. Tanzen. Stinkt jetzt rein, Alter. Oh, einer down. Easy, Alter. Anderer lauft irgendwo da. Ja, wer baut da die Zone auf? Ich weiß nicht. Ja, jetzt einmal, Alter, ich geh drauf. Scheiße. Ich hab nix mehr. Der wird nicht hin. Da ist ein Medipack. Geil. Und Verbände. Mir ist einer da. Ich kann nicht. Ich tu mich grad healen. Komm gleich. Ich lass ihn tanzen. Das Battle. Er tanzt, er tanzt, er tanzt. Ja, ja. So. Tanzt nochmal, aber ich kann nix mehr. Jetzt muss ich ihn hacken. Triff ihn noch nicht. Bist das du? Ja. Nice. Er bounced weg. Feigling ist er. Lächerlicher Typ. Ja, müssen wir uns den Loot da unten holen, weil der, da mein ich, ist noch ein Haufen Loot unten. Ja, da ist noch einer drin. Der Was ist jetzt der Rift mit mir? Mit dir? Da ist ein Schneemann. Am Berg. Bei mir ist einer herin. Ich komm wieder. Ich hab. Bin im Wasser. Ey, nix hab, ich hab nix zum Werfen, Alter. Brauch irgendwas zum Schießen, ey. Einer ist down. Alter. Rothandgranaten, die hol ich mir. Ich hab's kackt. Ich geh drauf. Scheiße. Oh. Ich glaub, ich hab en Dropper. Ja, ich hab en, oder? Nein. Und er haut echt ab. Hinter dir noch. Ich muss mir die Banane reinhauen, was das für Zeug ist. Ich hab ja nix zum Schießen, gell. Ja, nix, da kommt schon wieder einer. Ja, ja, der liegt, der ist da vorn. Er wirft mir seinen Scheißdreck auf, ey. Ich bounce weg. Nochmal. Alter, er wirft was nochmal auf, jetzt bin ich gleich hin. Oh. In der Zone kommt da. Scheiße, ich bin Zone kommt auch noch. Ja, das ist intens. Ich schieß mir auf. Ist der Bahn. Ah, Scheiße. Rutsch runter. Ich tu rein! Alter, ich hab mich in die Zone rein, aber ich bin down. Ach, leck mich doch am Arsch, ich komm am Berg näher. Ja, hinten, ah, okay. Du musst das schaffen, Alter. Ja, schau hier, da läuft. Hey, er ist draufgegangen, Alter. Er ist einfach draufgegangen. Weil ich ihn vorne eingebounced hab. Ist das geil. Du musst das schaffen, Alter. Ich leb halt noch, gell? Ich leb halt noch. Aber mich nimmer holen, nimmer holen. Du musst den Sieg holen. Alter, schau mal, wie weak du bist. Was? Kannst du was machen? Kannst du da irgendwas machen? Was tust du? Ah! Heftig, Alter. Ist das heftig, das geil. Ich hab zum Schluss nur noch Panzer und so Zeug gehabt, ne? Kein einziges Reiz drum nimmer. Ich hab gar nix mehr gefunden, ey. Wie ich unten war, hat er mich dann mit die Stinke eingeworfen, ey. Ja, die Stinke sind echt die Meta, glaub ich. Ja, tu mal eins, ey. Ja, komm, komm. Oder in die Zone einbouncen, ne? Das ist auch nicht schlecht. Ja, ich hab eh nix anderes mehr gehabt. Der Peter schaut zu. Das ist eh klar. Sehen wir da, wie man spielt. Hast du's gesehen? Wieder. Und jetzt. Ist die Meta. Also Stinkis und Pömpel hab ich überhaupt keinen Dropper. Ja, nicht. Ich hab 12 Stück hab ich geworfen. Ja, aber der da unten umeinander tanzt ist. Kannst du wahrscheinlich nur im Nahkampf hernehmen oder so. So ist es schwierig. Stinkis brauchen wir ohne Ende. Gut, Dynamit ist halt auch geil gewesen, aber ja, zwei hab ich ausgenockt. Pro-Gamer am Start, mehr sag ich da nicht. Ja, das stimmt. Das kannst du laut sagen. Du hast doch auch grad noch gezockt, oder, Peter? So, wo gehen wir hin? Peter, such du aus. Da ist zeitversetzt. Dann brauchen wir halt einen Loot, gell? Meinst du? Ja, gut. Ja, Loot ist überall wahrscheinlich. Castle oder was? Oder wieder High? Oder haben wir wieder so weit? Aber ja, gut, Rifts gibt's. Immer High, scheiß drauf. Oder? Ja, really. Weiß doch auch nicht, wo wir hier sonst sind. Das ist ja das. In Soho. Kamera, ich glaub's eh net. Na, wo denn? Direkt unter mir. Ah, zwo kemmen. Ich hol mir die Kisten da. Bin ich da Erster? Na, da is er Erster, oder? Ah, is schon verdächtig. Ja, genau, da, ja, genau. Wo die Hacke, du Pisser, weißt du. Jetzt hupft er runner. Und er hupft ins Wasser, die Drecksau. Ich hab nix. Minis hab ich. Noch Holz. Oh, schau hier, du Penner! Hast du so was? Ja, einen. Ey, wie den explodiert, aber die, ja. Ich hab nix, Alter. Was der alles hat, was der alles hat, gönn dir den Scheiß, Alter, gönn dir den Hack, Alter. Na, den gönnen wir schon. Ist der andere? Ja, ich hab jetzt grad schnell springen müssen. Jetzt hab ich zwei. Brauchst du auch was? Ich hab zwei von denen da. Wart, nimm mal die. Oh, ich brauch nix. Dann gib mir das Dynamit noch. Okay. Na, schon wieder so weit. Gut, das war aber eigentlich. Gut, aber. Sixpack, da geh rein. Bin da. Ja, Schrotdrift muss ich mitnehmen. Ich glaub, ist die Meta. War das alles da, oder was? Scheiße, da ist eine Kiste. Nummer sechsi. Sechsi, kann ich mitnehmen. Meine Pfeife. Meine Pfeife. Was ist das da? Oh, Stinkies. Wichtig. Anders wichtig. Nix. Kann ich die noch mitnehmen? So abdüsen, oder? Ja. Nein, kann ich net. Wart mal, ich probier mal was aus. Das sind keine Boote, oder was? Schön. Na super, jetzt zieht's mir was ab. Kruzifix, das darf doch net wahr sein. Ja, Medipack. Ah, ich hab Verbände, wart. Da sind Sixpacks. Haben wir schnell einen Verband und dann die Sixpacks. Da waren so. Ja. Ich muss los, Alter. Ich muss los. Zone ist brutal. Ja, nicht schaffen, glaub ich. Meinst du? Ja, weil das da oben so schnell ist in dem Game. Haben wir kein Boot, oder? Recht viel Looten brauchst du eigentlich ja gar nicht, ne? Nein, eigentlich nicht. Haben wir kein Boot, oder? Jawohl. In den Games sind keine Sonderfahrzeuge nicht drin, glaub ich. Im Wasser kann ich natürlich nicht bouncen, ne? Das ist klar. Ja, mit den Schneebällen kommst du schon schnell voran, das sag ich dir. Da sind noch Kisten. Hast du eine? Null. Na, muss schwimmen. Ich hau mich nochmal mit den Schneebällen aus. Gut, ich muss da auch schwimmen. Du musst in die Richtung. Scheiße. Oh, war ich fast runtergefallen. Da hinten ein Boot. Nein, nicht. Scheiße. Ja, im Wasser hilft dir die Scheiße auch nix. Das ist das. Ja, vor allem, weil da geht's wieder flussaufwärts, da schwimmt er wieder nicht gescheit. Schau mal, ob es da was bringt. Ah ja, da bringt's was. Siehst du das, wie schnell, dass ich da unterwegs bin? Aber lang anhalten tun sie halt auch nicht, die Scheißdinger. Ah, shit. Was denn? Ja, weil wir das nicht da laufen. Anders schnell. Jetzt hab ich ja keinen mehr. Na gut, so weit ist es aber auch nicht mehr. Zum Bauen hab ich auch noch einen Devil. 6, 2, 12. Oh, vor mir auch noch. Ja, mal die Dinger rein. Ich misch mich do ei. Irgendwo do han noch vor mir. Ja, do han se. Ein Bus. Oh. Wart, ich mach Action, Action. Mir wurscht jetzt. Do is ein Gegner. Ja, guck mal, der Affe. Jetzt hat er mich, der Wichser. Er wirft mich, er wirft mich. Ja! Jetzt hast du ihn erwischt, Alter. Respekt. Ich leb noch. Ich glaub's ja net. Is das einfach so, oder? Easy war der. Alter, war das geil. Muss ich ja lachen, ja, fangt's lachen, weißt. Ich hab Slurpees. Wart, Verbände. Ja, ich hab zwei Medipacks da. Du musst net einbauen, ha? Nein, für was denn? Die sehen wir. Ja, is schon wichtig. Die sehen wir ja. Ich muss den ganzen Scheiß da nehmen. Den Scheiß. Ich hab noch Slurpees, gell? Ich hab noch Slurpees, drei Stück. Gib mal her. Brauchst du was? Ja, ein bissel was hab ich schon. Ich hab Stinkies und zwei. Oh, was geht da ab? Die kommen, die kommen. Ja, ja, wo, von wo? Von der Zone, von der Zone da drin. Hey, sechs. Ich hab Stinkies. Oh, ja, hab mich, ich weiß nicht, peil mit denen scheiß C4. Ich hack in den Pisser, jetzt hat er mir das Ding runtergeworfen. Oh shit. Der wirft mich umeinander. Ja, ich kann nix mehr, Alter, ich hab nix mehr. Da is was. Da is was. Er is da drin. Ja, ich weiß schon. Ja. Er healt sich. Ich kann net reinwerfen, solang das Ding da is. Aber einige gekostet. Ach so. Ah, er wirft Granaten. Oh, der war geil. Einen hab ich. Ah, schade. Ah, ja, is auch hin. Jawohl. Leck. Müssen wir uns kriegen, Alter. Hilft nix. Ja, müssen wir, weiß ich nicht. Da brauchen wir andere mit, oder? Ja, die Zone is da in dem Game irgendwie ganz schön schnell. Na, schau mal, was da Loot Drops sind. Was werden da alles drin sein? Ja, kommt da nicht auf, ja? Alter, da hinten haben sie auch schon wieder eine fette Porta fortgebaut. Das ist die goldene, oder? Die ganz die große. Heftig, Alter. Na, sagst du, wenn ich morgen mal PlayStation 5 krieg, dass das nicht lang dauert. Na, kriegst du die, oder was? Logisch. Ich mein, du hast Ich steig auf PC. Ich steig auf PC um. Lol. Also der Letzte, wo auf PC umsteigt, bist du. Das weiß aber auch jeder. Wenn die anderen so überzeugt sind, der HP und der Hackfresse. Ja, also klar, dass das besser ist. Aber wenn, dann tät ich halt mit dem Controller am PC spielen. Was bringt das? Ja, du hast halt viel bessere FPS und den ganzen Scheiß. Viel besser, also mein Neffe, der Andi zockt, der spielt jetzt auch am PC mit dem Fortnite. Sagt nur, dass es besser ist. Aber gut, für mich langt's. So, jetzt. Die Docks schaut also komisch aus, da hat das halbe da schon so braun ausgeschaut. Keine Ahnung, möchtest du da hingehen? Alle. Dirty Docks, Leute. Nur Granaten, gell? Nur Granaten. Das weiß aber jeder. Only grenades. Okay, so noch. Ohne Röwisch was ausgeschaut. Also Piki. Oh, da waren drei Kisten, schau, das is so. Weil ich hol mir später, wenn ma jetzt das einmal. Gehn ma nimmer uff. Oh, ich geh zum Gran, hä? Aber fahr ich runner wahrscheinlich. Oh, Scheiße. Nein, nimm die da. Oh, fuck! Was dann? Okay, da gehn ma noch. Wo is dann der? Ich hab ein Rift. Die han da. Han die bei de Container? Einer is hinter geflogen, einer vere, ich kann's net genau sagen. Aber ich komm gleich. Nein, ich brauch keinen, ich bin ja herum, da können sie mir nichts tun. Außer die. Ich muss jetzt so schnell was testen. Ah, es geht doch. Aber wo sind die Pisser? Ich war herum, halt, weißt schon. Mit zwei Rifts. Und Ding hab ich auch. Slurpees. Saufis. Nix zum Bauen. Greifen die an, oder was? Nein, ich wirf net. Nein. Die kommen. Brauch noch Holz. Was kann man eigentlich mit den Schneemännern machen, oder? Nix, ja, oder? Das leidet jetzt halt umeinander ohne Ende. Nein, aber am Gegner kannst du nix, oder? Nein. Wendenbauer. Wo? Er is am Dach oben. Markier. Weiß net. Warum? So bei mir da. Du bist da, da. Der is da. Der is über mir. Ja, was macht der da? Ah, er hat mich down, da kommt sein Spezi. Ah, er is auch hier. Na, so, ich bin hier. Wo is er? Oh. Ah, da is er. Oh, der is knapp weg. Oh. Was macht er jetzt? Da is er. In die Sixpack. Jawohl. Leck, jetzt hast du grad noch vier, hat den der getroffen. Der is über dir. Oh, ich hab auch net drauf. Ja. Überlebe ich die? Nein. Leck, war das jetzt übereinander. Geil, ey. Ich bin einfach nur noch abgehauen. Es sind halt noch, es waren noch zwei Teams. Ja, ein bisschen. Das. So, was geht ab, Leute? Wer is da? Wer is da? Ich muss wissen. Ja, leck, leck der Loot, hey. Das is klar, ne? Dass der das einsammelt. Ja, is klar. Ja, ja, ja. Ja gut. Probieren wir's nochmal. Kann man hingehen? Wo mer vielleicht noch eine Zone net so weit haben. Sollt mer sich überlegen. Ja, gehn mer mal Kolosseum, scheiß drauf, oder? Action, Action. Ehrlich? Sag mal, ich hätt gesagt Salty, aber gut. Salty hättst du gesagt. Ja, das wär noch größer. Tu mir das Fang da weg. Was? Weil bei mir das Fang noch überall steht. Nee, net. Unten vor die Sicht da. Dennis. Fies. Oh, ich bin saukurz. Ich glaub, ich werd mit dem Roten bleiben. Is da Kisten? Ja, da is a Kisten. Ich seh kein. Ich seh gar keinen. Aber das heißt nix. Nimm die Kisten trotzdem. Wo ist das? Fort, fort. Und Granaten auch immer wichtig. Pinkies. Slurpees. Schneemänner, auch wichtig. Was ist das? Oh, die, hä? Sturmdreher. Oh. Das ist ein Scheißdreck, oder? Ja, aber wenn einer irgendwo drin ist, okay, wirfst das auf und Slurpees. Liegen jetzt weg. Fort, fort, brauch ich nicht. Ja. Nochmal Slurps. Oh, Minis. Sofort ist schon wichtig eigentlich. Kannst du kommen? Kannst du kommen? Ah, ich weiß nicht. Oh. Achso, du hast was. Was ist denn das eigentlich da? Ah, das ist das Teil, das brauch ich nicht. Ja, ich kann schon alles mitnehmen, warte. Warte, ich muss die Verbände. Ja, ich muss Verbände mitnehmen. Warum nimmt er die Verbände nicht mit? Oh, ich hab noch mehr. Jetzt hab ich Minis liegen lassen. Ich hab sechs Sauf-Packages. Ah, was ist das da? Versteckungspaket. Das brauch ich ja. Was ist denn das für ein Scheiß? Stimmt, das ist das. Ja, komm ich aus dem Backerl wieder raus, oder? Was ist das? Ich komm aus dem Backerl nimmer raus. Das ist wieder Klassiker. Was für Backerl? Also, ich hab da so ein Backerl genommen. Alter, ich hab zu viel Slurpees da. Ja, nimm mal. Ah, da. Ich hab immer noch sechs, keine Panik. Ja. Was ist das? Klon. Ah, Klon, ja, Klon braucht man nicht, oder? Fort, fort, Kruzifix kann ich nicht mitnehmen. Was auch jeder. Granaten, sechs Granaten. Ach, scheiße, lass die Verbände da. Ah, ich, Dynamit. Oh ja. Ja, ich mag nicht zwei verschiedene Sachen mitnehmen, sondern dass du die einwerfen kannst. Ah, Medipack. Scheiße, ich weiß auch nicht. Ja, ich hab schon 10 Verbände dabei. Ah, ich überleg jetzt grad, wenn ich lieber Granaten statt die. Ja, ich nehm 12 Granaten. Da ist er. Warte, geh her, ich hab noch Slurp. Bist du schon schnell verwundet, ne? Was? Ah, Stickies haben wir keine, gell? Was ist die Meta? Wir wissen es ja auch noch nicht. Muss man sagen. Ja, da kann auch nichts mehr sein. Ja, ich hab eigentlich alles safe. Ja, eigentlich auch, aber ich brauch Material. Das ist nämlich schon auch wichtig. Das mir hab ich mehr. Weiß nicht warum. Ja, es liegt schon viel umeinander, die Städte sind auch größer, glaub ich. Ja, die Riftflaschen. Ah. Oder Stinkies. Rifts. Ja, die ohne wo er doch da aufbaut und. Oh, da liegt was Goldenes. Oh, ich find keinen. Ah, da ein Stinkies, die muss ich mir nicht. Nein, Klone. Ja, mit der Klone. Muss ich mitnehmen. Muss ich mitnehmen. Was ist hier? Ja, da. Biggie. War jetzt in die Zone gegangen, ganz ehrlich. Ja, ich geh mit. Wenn ich gleich da ist. Na, Dynamit, ja, oh ja, sechs, passt. Was ist da unten? Da ein Stickies. Ah, Stinkbombe muss ich fast mitnehmen. Was leg ich denn da weg? Ja, Granaten. Sechs Stinkbomben. Die haben schon. Oh, Dynamit war wichtig. Scheiße, ich weiß nicht, was ich mitnehmen soll. Ich mach's mal ohne. Wir werden das auch sechs. Ja, raus liegt da noch mehr was, also. Easy peasy, Alter. Wie komm ich da raus? Verdammt. Ja, hinter der vorn grad, oder? Du baust ja um mich. Alter, 20. Scheiße. Das mitnehmen. Ja. Bist du? Komm schon. Kann man das senden? Ja. Ja, baust du das auf? Alle. Jetzt hast du mir direkt vor die Schnauze geworfen. Achso, ich hab mir gedacht, so, ja. Ich bin schon wieder voll. Ich hab gedacht, du baust die oben rum. Nein, nein. Was jetzt? Jeder, der Riften. Intens, intens. Da vorne haben sie auch ein kleines. Was hast denn du alles dabei? Da ist noch Kisten. Ich hab sechs Pömpel dabei, 12 Pömpel dabei, vier Stinkies dabei, sechs Minis dabei und nochmal ein fettes Portafort. Okay, ich hab sechs Granaten, sechs Stinkies, sechs Dynamit und sechs. Was ist denn das eigentlich, der Unterschied? Ah, da waren nochmal. Ich glaub, da vorne haben noch. Was jetzt? Zwei. Ach so. Oh, ich hab mir gedacht, der ruft da noch aus dem Sandy. Alter, da ist noch Loot, da ist noch massig Loot. Da ist noch eine Kiste. Alter, mein, muss ich machen. Was? Ja, ist das eine Verarschung, ist da nichts mehr drin, oder was? In der Was soll denn da auch groß sein, da, ne? Ja, ja, dann da waren nochmal Sixpacks und Pömpel. Nimm sie mit. Jetzt Granaten dabei, scheiß drauf. Alter, das Portafort oder was? Oh ja, da haben die Minen. Okay, ja. Ich glaube, dass da vorne noch eine haben. Leck mich am Arsch, ich bin fast eingerannt, ey. Müssen wir weiter, komm. Was ist denn jetzt? Ja, die haben da überall Minen ausgelegt. Was sind denn das für Oh, da liegt noch Loot. Ich glaube, es sind einer hinter mir. Vor mir auch noch. Sechste. Ja, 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 ja. Sind wir die OG oder was? Nein, die sehen uns nicht. Sanden kommen nicht, oder? Nein, ich hab jetzt nicht können. Was wirft man da? Granaten? Ich darf jetzt noch gar nichts werfen. Nein, nein, ich darf auch nichts werfen. Ich werf auch nichts. Wozu? Da ist noch Kisten. Ja, mit denen kriegen wir jetzt eh ein Problem. Ja. Sind schon da, oder was? Steht da unten. Ja. Ah. Das gibt's ja nicht. Das gibt's ja nicht. Trifft auch nix. Muss ja nicht. Nicht. Aber er trifft mich. Ich hab mich hart getroffen. Ich bin gleich hier. Ich hab noch Slurpees ohne Ende. Ich komm nimmer weg. Werner. Und jetzt geh ich in die Zone drauf. Oh ja, Dropper. Geh in die Zone drauf. Oh. Nein, ich kann di nimmer holen. Oder bist du in der Naht? Ja, wart, ich komm, vielleicht schaff ich's noch. Ja, wart, dann hol ich di noch. Ich hab noch Slurpees ohne Ende. Bleib stehen. Hauen wir uns gleich rein, gell? Aber die warten auf uns, glaub ich. Geh mal. Zone ist gleich da vorn. Sehen uns normal nicht. Hast du noch was anderes zum Healen? Minis. Ah ja, gib mal. Hast du noch einen, oder was? Ja. Da zwei. Oder vor uns, Hans. Wart, ich hau noch drei Dinger rein. Und ab. Was war das? Ja, ich tu ghosten. So, Ghost gibt's auch, oder was? Ja. Pass auf, die in den Kisten vielleicht. Ja, die haben da oben, die haben da oben, Alter. Oh, bei mir ist einer. Oh, einmal. Ja, Mann. Aber ich bin auch nicht, glaube ich. Ich weiß es gar nicht. Nein, ich leb noch. Der ist hin, der ist hin. Jetzt hab ich nix mehr. Scheiße. Ja, nicht. Auf. Na, Scheiße, da gehen wir nicht immer mehr. Ich lass ihn tanzen. Ja, uns einmal, ich baue noch eine Base schön. Siehst du's? Ja, die dumm. Ja gut, der Skybase ist natürlich auch ein Riese. Fuck. Jetzt macht er den anderen fertig. Also wirft er Kisten. Ja. Hast du noch was? Nein, er healt ihn. Was ist das mit den Kisten da? Ja, nein! Nein! Das gibt's doch nicht. Ja, hast gesehen, Skybase ist natürlich auch die Meta, ne? Warum? Über uns war Skybase. Echt? Ja, voll. Ich hab's die ganze Zeit beobachtet, wie ich im Boden gelegen bin. Wir haben voll aufgebaut. Heftige Skybase war oben. Habt ihr's gesehen, Leute? Vielleicht habt ihr's gesehen. Was tut man mit den Schachteln eigentlich? Abgewerfen, ja, oder? Kannst du verstecken. Ja, wir haben Schachteln aufeinander. Ja, ja, sonst nix gehabt, da musst alles nutzen, Alter. Ja, vor mir hast du nix mehr, gell? Das ist echt. Nein, das. Dann brauchst du halt eigentlich was zum Abhauen, ne? Irgendwie nix mehr hast, weil dann. Oder du hackst ihn halt, ne? Ja. Da hat's nicht mehr viel gefällt, glaub ich. Und die anderen nicht Skybase, gell? Ja, das ist natürlich schon ein Meta. Weil die kannst du halt irgendwann nimmer runterschießen, ne? Okay. Jetzt ist das Teil wieder da drin. Was ist das? Ja, Retail. Ja, ja, ja. Retail ist die Meta. Okay, wie kann das sein, dass er schon da unten ist? Wer ist denn unten? Bei mir ist keiner. Ja. Dann bleib vorn. Ja, okay, ich soll vorn bleiben. Ja, Rift. So schaut's aus, Junge. Schenk is nix drin, oder, sagst du? Ich hab jetzt so zweimal schon nix drin gehabt. Is total leer. Na, Busch! Busch hilft mir aa viel. Oh, was ist das? Glühwürmchenglas. Ja, das muss ich. Das sind noch Kisten. Okay, okay. Wo is der Biggie? Da is einer. Zweiter Biggie. War doch jetzt einer, oder? Ja. Da haben wir grad e Mini aufgeworfen. Wo is einer? Ich muss nicht sagen. Ja, ich seh ihn schon, ich seh ihn schon. Ja, macht mich anders fertig da mit seinem Scheiß. Wir haben Dropper. Oh, 100! Hier ist er! Wenn es der war. Ja, das war der. Und jetzt eine Mini nehmen, bitte. Eine Biggie. Naja, in der Zone, ich glaub's ja nicht. Naja, jetzt nimm ich das. Warum nimmt das jetzt nicht? Kommt da noch einer? Das bist du, oder? Ich hab so Schiss. Jeder ein Rift, gell? Mhm. Warte mal, ich nehm noch die noch mit, Mensch. Was haben wir da noch? Nein, die brauch ich nicht. Stinkies sind das, oder? Nein. Der nimmt's aber nicht. Oh, Zone-Slurpee! Ja, hab ich vorher auch schon gehabt. Nur meine an. Also jeder. Ja, den ja mit, nehm ich schon gern mit. Er nimmt's wieder nicht. Den nimmt er nicht. Ich flipp aus. Rift einer. Er nimmt's nicht. Warum nimmt er's nicht? Rucksack voll. Möcht's doch austauschen. Mein Gott. Kannst nicht ablegen. Die kann ich schon ablegen, die nicht. Nix mehr am Arsch. Ich überleg jetzt überhaupt, ob man überhaupt ein Heal-Stuff braucht. Nein, ich nehm mal keinen mehr mit. Weil du kommst ja nicht zum Healen. Ja. Was halt gut is, wenn's die abwerfen, wenn's baust, dann kannst du halt mal so Granaten schon abwehren, ne? Ja, Minis. Kann man die nicht weglegen da, die, was sind das? Die Klonen kann ich nicht weglegen, Alter. Nicht? Na? Kann alles weglegen, bloß die scheiß Klonen. Ja, dann wirf's. Dann wirf's halt. Okay, das kann ich auch mal probieren. Stimmt, eine gute Idee. Jetzt hab ich's wieder da. Ja, der Jungs. Wo rennen die? Die rennen so hinter, kennen sie sich nicht mehr aus. Ja, lecker. Ich muss aufpassen, nicht, dass ich aus Versehen ins Rift bin. Slurpees. Nein, ich nehm mit. Die kann man schon mal mitnehmen. Den nehm ich jetzt Pins, den nehm ich mit. Diggi. Na, scheiß drauf. Geh rum. Ich hol mir jetzt Eisen, Alter, weil Eisen, glaub ich, Meinst? Ist die Meta, ich glaub schon, ja. Ich glaub schon. Eisen, glaub ich, ist die Meta bei dem Spiel. Ja, wie viel Geschenke noch? Da liegt auch noch eins. Ja, das kostet ja nicht mehr als, ja. Kannst du dann aufschmeißen wahrscheinlich. Ja, da hast du gleich was gebaut. Ja. Das triffst. Oh, da vorne ist aber schon aufgehauen, gell? Ja, das werden die zwei gewesen sein, oder? Ja, der eine. Oh. Was denn? Soll ich mal Skybase machen, oder was? Ja, ich weiß nicht, so viel hab ich nicht. Ah, ja. Ja, ich sammel grad wie blöd, aber braucht man schon viel, ne? Aber jetzt hätt man eine gute Position. Die Zone kommt. So. Gut. Ja. Und mein Porter fort weg, oder was? Ja, wart noch. Aber jetzt noch nicht, erst wenn die Zone da ist. Dass sie uns nicht runterschießen können, weißt du schon. Müssen wir eigentlich da hinten schon bauen. Jetzt fast. Also ich hab da noch ein Rift, wenn sie uns runterschießen, können wir weg. Stimmt, ja, genau, das können wir auch noch machen. Ja, jetzt 1000 Holz. Ja, gleich. Aber nicht viel Stor. 300. Nein, gar nicht. Und 124 Eisen. Ja, 260. Gibt's da noch irgendwo einen Stor? Ja, ich hab schon. Halt, halt. Skybase, Leute. Bauen wir Skybase. Auf Ehre. Bist du? Ich bin da. Geht schon los, oder was? Weiß ich nicht. Ich baue die ganze Zeit Holz ab, wo ich schon voll bin. Also du hast der Rift. Ich würd sagen, dass wir echt da hinten schon anfangen zum Bauen. Gibt's da irgendwo ein Stor? Ja, da ist ein Stor. Ohne kommt. Ja. Ich weiß nicht, bauen wir vom Porter fort weg oder von da hinten oder keine Ahnung. Ist das noch in der Zone? Na? Ja, müssen wir schon in der Zone bleiben eigentlich. Ja, können wir schon machen, freilich. Scheiße. Bauen sie uns weg, oder? Normal kann man uns eh, eigentlich kann man geradeaus auf die bauen, gell? Meinst? Ja. Das Problem ist, dass wir mir jetzt nicht, wenn jetzt da noch kommen. Na, wobei, eigentlich müsste es passen. Die schaut gut aus. Auf, oder? Warte mal, irgendwie Ja. Holz. Oh, fast eine Granaten geworfen. Der will nix werfen, gell? Das ist schon klar, oder? Ja, ich hab mein Rift in der Hand, also. Ja, warte, ich nehm meine Slurpees. Mir brauchen eh grad a wenig da umi, das war eigentlich. Naja, mir haben optimal eigentlich. Da unten lauft einer. Oh, Scheiße, kommt der so weit? Na, oder? Ich weiß nicht, was er macht da unten. Na, ich bin bei dir, gell? Bei die Stoaner is er. Er kann nicht aufwerfen. Wenn, dann müsst er in die Zone zurückgehen. Ja, er lauft über die Straße und er kann gar nichts machen. Er kann extra mit dem Rift aufwerfen, ja. Schaut's da hinten aus? Ah, da hinten is ein fetter Fight. Jetzt kommt eh gleich die Zone. Passt eh. Dann haben wir safe, Alter. So, grüß euch. Grüß euch, habe die Ehre. Was geiber is auf Ehre. Ah, sieht man recht schön da. Ich hab nur 1000 da jetzt, also. Oh, oh. Nicht auf uns. Ah, der an uns. Aber ich kann natürlich mit runterschmeißen, ne? Was meinst du denn? Ich kann's nicht riskieren. Ich riskier's einmal, ich schau mal, wo's hinfällt. Ah, es geht in der Luft schon. Es platzt in der Luft schon. Bin jetzt die Zone endlich. Jetzt wieder anders langsam. Sind wir gut, oder? Jetzt haben wir halt auch kein Heal-Stuff nicht dabei. Ja, ich hab zwei Dinger, hab ich. Wie viel gibt das? Nein, zwei so. Achso, das musst du vielleicht rechtzeitig dann reinhauen, wenn's um letzte Zone geht. Mhm. Aber was fehlt denn bis oben? Ist Dynamit, oder? Normal. Stimmt, Dynamit kann man. Pömpel. Pömpel auch, Dynamit hab ich sechs. Jetzt kommt die Zone. Bauen wir weiter auf, oder? Okay. Oh, jetzt ruft noch. Ah, da hinten is auch eine. Da hinten is auch eine, oder? Wir müssen mal her. Lass mal her, an wir die. Scheiße. Jetzt is klar. Ah, da kann ich nicht mehr bauen. Warte mal, müssen wir uns runter. So, was machen wir jetzt mit denen da hinten? Also, da haben wir doch schon mal gehabt, dass wir noch einen gebaut haben, oder? Jetzt brauchen wir eh nicht mehr Vierer bauen. Bauen die überhaupt noch da hinten? Wenn wir Granaten rumwerfen, nein, es geht nicht. Es dauert zu weit weg. Wo kommen denn die Dinger? Die waren natürlich schon geil. Wo Loot Drops, Alter. Ja. Scheiße, aber die kommen. Doch, da is einer. Is der schon runden? Ja, die sind schon runden. Ja, ja. Ah, die. Oh, ja. Oh, was is denn mit denen? Wie is das gegangen? Hä? Schau mal, ob die stürzen. Rift? Da hinten? Ja, ich seh, ich kann nichts lesen. Ja, Rift, ja. Wie sind sie denn eigentlich noch? 10, nein. In der Zone haben wir. Hinten kommt keiner, oder? Nicht, dass hinten einer kommt. Ja, die bauen weiter schon, die haben auch schon so Hochbau gehabt. Alter, was, aber denen, die bauen schon mit Stor, denen geht's bald aus, sagt er. Oh, die kommen um. Ich mach mir Herz. Jetzt kann man schon was umwerfen, oder? Warte mal. Na, scheiße. Nein, es geht noch nicht. Er is allein, schau hin. Jetzt baut er noch mehr auf. Jetzt riskier ich's noch mal. Ja, er kann dann weiter werfen, gell? Ich komm nicht um, ey, fuck. Er wirft um. Er kommt auch nicht um. Scheiße, mir kemmen net um, Alter. Ja, awwer aa net. Muss ma was aufheben. Was mache ma jetzt? Baue ma uns nochmal viere oder was? Kimmst net um, oder? Jay? Awwer der kimmt bald um. Viel her, oder? Na, scheiße, jetzt geht's uns echt wieder aus. Möchtst nogehe oder was? Nein, ich geh wieder um. Is awwer risky, oder? Na, er kimmt aa net um. Geil. Mir müssen uns was aufheben. Jetzt baut er wieder um, jetzt baut er wieder um. Jetzt geht er runner, der Depp. Ah, jetzt macht er's so. Bist du mitgekommen? Ja. Ja, da kann er ruhig herlaufen, dann müssen ma sofort dahinter laufen, ne? Jetzt tanzt er. Schaut's unten eigentlich aus? Ich glaub, der hat nix mehr zum Bauen, das sagt er. Hä? Was hat er denn jetzt da? War das deine, oder was? Ja, ja, ja. Geil. Oh, der kimmt! Alter, der is grad noch unten durchgesegelt. Nein, einer is da! Der is oben, der is oben! Pass auf. Der is oben! Der is oben, oder? Der is oben, easy. Zone kimmt. Wie viel hast du noch? Nur drei. Ich hab noch vier Granaten, sechs Stinkies. Nein, zum Bauen, meine ich. 500 und 300 Eisen noch. Ja, okay. Steine noch. So, wo sind jetzt die letzten zwei? Es sind bloß noch zwei, Alter. Oh, die bauen sich auf. Warte mal, ich wirf mal ein Ding runner. Bin genau über einer. Wo bauen sie die auf? Wieder zwei Beine runnergefallen, ich hab Angst. Da unten sin se. Jetzt lass ich in die Luft gehen. Warum zündt die net? Ja, wir müssen mal noch warten, bis es kleiner wird, die Matz. Ich muss schön treffen da unten. Jetzt haben sie ein Port-a-Fort aufgebaut. Schau hin. Ja, wir haben ja gerade. Ich helf mal da ab. Ob wir irgendeine Fläche haben. Was war das? Das war ich. Ich hab eins runnergeworfen. Ja, ich muss mal meine Dynamit noch aufheben. Oh, Ludi? Kommt zu uns, oder? Ja. Das ist wichtig. Alter, das war aber knapp. Oh, die Bouncies sind natürlich auch wichtig. Ja, Stinky, weiß ich nicht. Irgendwie nicht, okay, Mann. Jetzt pass auf, wenn ich da jetzt ein Dynamit da werf. Jetzt ist er genau über mir. Warum explodiert denn das nicht? Alter. Ja, ich hab's. Was denn? Ich wirf was runner. Oh ja, die kommen. Na, das war zu weit. Hier unten die Zone aufgebaut. Oh, es zieht ihm ab. Fünf, fünf. Alter! Na, Scheiße! Wollte nicht. Alter, einer ist gestorben! Ich hab einen Kill gekriegt! Aber ich hab noch Dynamit, ich werf jetzt runner. Andere Basis. Ich werf alles runner, was ich hab. Pass auf, dass du nicht hängen bleibst, gell? Ja. Na, zwei hinten. Kannst da zielen. Geh da her, geh da her, bei mir, bei mir. Jetzt kommt noch e Ludi. Der is wichtig, der is wichtig, der Ludi. Ich hab noch vier Slurpees. Oh ja, schau hie. Gönn dir das Zeug. Ich hab schon sechs. Ah, Scheiße. Ich mach mir da e Loch, ey. Was war das? Scheiße, weg, weg, weg! Alter, das war... Warte, ich mach da noch mal e Loch, ey. Müssen mer da runnerwerfen. Oh ja, jetzt hab ich's im Visier, aber anders. Bau nimmer wieder. Oh, das is gefährlich. Na! Ich kann's net. Ich hab's überlebt. Ich mach jetzt kleinste Zone, es hilft nix. Ich hab eh nix mehr. Jetzt hilft's. Jetzt hilft's. Ach so, geil. Geil, geil, geil. Ich mach jetzt kleinste Zone, okay? Okay, ich bin gleich bei einer unten. Ja, schau, was du kannst. Ich hab nix mehr. Jetzt wird's intens, Leute. Wann muss man das reinhauen? Pass auf. 90, 80. Wie viel macht denn die Scheiße? Wir haben. Haha! So schaut's aus. Komm, Obi. Schieß, Alter. Was soll's gebaut haben da unten, gell? Die Wahnsinnstypen. Ja, ich war fast nicht durchgekommen mit meine 12 Granaten jetzt da. Hast du das jetzt gerammt, oder was? Ich hab zwei Kills. Ah, ich glaub, der is in der Zone verreckt. Aber ich bin halt noch so beschäftigt, dass er von seinem Mittelpunkt weggehen hat müssen. Na geil. Kann man schon mal ein Like da lassen, ne? Weiß ja jeder. Na, easy eigentlich. Ja, das war schon easy. Das war, glaub ich, Skyboys Win. Skyboys Wins haben wir noch nicht gehabt. Aber fast in die Hosen gegangen. Ja, zweimal Glück gehabt, ey. Zweimal, glaub ich, ich hab drei oder viermal Glück gehabt. Ja, aber du willst, oh, wie hast du, du siehst ohne, siehst, ob er angeht oder nicht. Genau, nein, nicht immer. Also bei den Manchmal sagt er dann auch, dass er vorbeigeht und wirft dann auch noch einen Sack rein. Okay. Und voll geil, kurz vorm Aufschlag unten. Grieft. Der erste Plan war eigentlich, dass ich's mitnehm mit dem Riften, aber Ach so. Ja, andererseits Turtle da unten. Ja, ich wollt werfen, aber war's schon gar Spiel, ne? War's schon vorbei. Was eh nicht, wenn's brauchst, ne? Also, wenn du brauchst. Für Selbstvertrauen auch ganz wichtig. Weißt, da kann man auch mal nur mit Handgranaten einmal einen Win aussetzen. Ja. Alle? Ja, jetzt mal Salty geh raus. Oh ja, ja. Ja, ich glaub, ich komm auf, ja. Ja, absolut Erster. Kommt da überhaupt jemand? Irgendwo keinen. Da ist Dynamit, das ist schon mal gut. Ich glaub, der rennt an zwei Kisten, war krass. Muss ich. Also. Ja, jetzt kommen wir noch. Hat der bei mir gelandt? Wo is der? Ich hör na. Der baut. Seh net. Keine Ahnung, wo se san. Is irgendwo in der Naht bei mir. Sag einmal, wer holt denn das Zeug aus da? Schmeißen schon wieder so. Ja, bin schon da bei dir. Wer? Die? Ich. Ach so. Andersrum gebaut, hey, das weiß ja jeder. Bei mir is ohne Ende Zeug noch drin. Schau. Ich probier's jetzt einmal mit sechs so. Han die da hinten irgendwo? Ah, ja, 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 sechs. Da. Warte mal. Hat man jetzt ganz anders da, auf andere Basis. Muss man noch mit treffen, oder? Oh, zweimal 100! Ja, net auf. Weiß zwar net, wo ich hinwirf, aber. Die müsste ja voll in der roten Suppe drin stehen. Zweimal 100 getroffen, das gibt's ja net. Ja, driften se noch, oder was? Na, wann is die, meinst? Muss man noch mal was holen. Da liegt nichts mehr. Da is noch was. Da is noch Kisten. Wer is das? Ich. Han die da drin, oder was? Hoff, dass ich's außer. Ich hab die Vollgas getroffen, das gibt's ja net. Bauen wir da um. Na, scheiße. Wo glaub ich, han se. Was war das? Es gibt jetzt zweimal 100, dann hauen se ab, die Pisser. Geh mal, hol mal den Loot von denen. Was jetzt? Das bin ich. Ja. Geschenk. Weg. Ich bin full packed, oder Medipack hab ich auch dabei, wenn's is. Das muss ja da, oder? Scheiß drauf. Oh, da is ein Biggie. Okay, was gibt's denn jetzt, dass ich die zweimal mit 100 blau getroffen hab? Waren die komplett voll, oder was? Das is eigentlich Rauchgranaten, was is denn das für ein Scheiß? Ah, ich weiß net, du. Rauch, is für den Arsch. Ja, völlig. Aber was kann man gegen High Base machen eigentlich? Weil es werden jetzt immer mehr leider Skybase bauen, ne? Ist ja klar, oder? Ja, muss halt rechtzeitig, muss das halt erwischen, ne? Oder du hast den Rift und landest bei einer und kannst das scrappen, aber keine Ahnung. Schwieriges Thema. Ja, Sixpack, also du bist schon voll. Ja, ich hab noch ein Riftelhofer. Oder Windbringer. Zone kommt. Muss abhauen. Ich komm nimmer auf. Scheiße. War Wahnsinnskisten um. Also, hier. Da is auch noch eine. Ja, scheiße, ein bissel. In der Zone is die schnell schon so. Wahnsinn. Irre. Ja, ich bin voll drin, Alter. Senden geht net, oder? Ah, da lauft's grad noch. Wahnsinn. Oh, Sixpack bei mir, kannst du dir gleich gönnen. Schon da. Da hinten is auch noch eins. Ich nemm zwei mit. Die schadt nie, wenn wir neue haben. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, gut. Jetzt 7 Dynamit. Da ist ein Geschenk unten. Nemm ich auch noch mit. Weiß nicht, was ich davon halten soll, von dem Geschenk da. Gar nix. Wenn das da noch drin haben, versteckt haben, weißt? Oder so. Leck, is das weit. Oh, Rift. Was ist denn da noch so? Nee. Dusty. Dead Pod. Andere, oder was? Ja. Da sind noch Kisten. Muss ich mir gönnen. Das bringt mir eigentlich gar nix. Scheiß Kisten. Schau mal in den Himmel uff, da is schon wieder einer baut. Da sind noch Kisten. Oh, Slurpee. Ja. Alter, Slurpee. Zonen-Slurpee. Das muss ich was. Die muss ich mitnehmen. Ja, ich hab drei. Dann hab ich jetzt Full Heal Stuff dabei einfach. Muss man. Oh, was sind das? Stinkbomben. Du weißt, dass die wichtig sind. Du weißt das. Ja. Da baut einer, han schon 100. Wo? Da, 228. Ah, fuck, den erwischt man nimmer. Den erwischt man nimmer. Aber der muss viel bauen, der muss ganz viel bauen. Na gut, wir können uns auch viel bauen. Mit den Bouncer. Ich hab jetzt 11 Bouncer. Du kannst die vorbei, ja, kannst die vorbei auch viel bauen. 14 hab ich. Das war natürlich das Highlight, wenn wir die jetzt runnerholen. Weil die schmeißen schon was runner. Ja, so weit sind die nicht rum, Alter. Scheiße, wenn du so machst. Na gut, gut haut das nicht hin. Ja, wir müssen mal in die Zone, oder? Ja, wir müssen auf alle Fälle in die Zone, ja. Ja gut, aber mit Zonen-Slurpee, da, kleinste Zone, die dürfen uns halt nicht. Da müsstest du eigentlich nur einbunkern. Ding aufbauen, Porta Fort, ja, unten reinstellen. Können sie auch viel mehr. Wenn so ein Wahnsinniger dann kommt, so wie ich, ja. Gut, wenn ein Wahnsinniger kommt, da ist noch Loot. Oh, bei mir fliegt was. Ja, der trifft mich hart. Ja. War da Granaten, oder? Alter, der hat gemacht. Was ist denn das für ein... Der gemacht? Ja, der gemacht, Alter. Ich hab einen down. Noch einen down. Nice, Alter. Ja, nee. Ja, wieso hat der gemacht? Was ist das für ein Hacker? Warum bist du jetzt hier? Ja, ich bin die ganze Zeit schon down. Der hat mich ja zusammengeschossen mit der Pampe, weißt du schon? Ah, leck mich da am Arsch, was war denn das? Wo haben die ein Gewehr her? Da gibt's schon wieder irgendeinen Bug oder einen Glitch oder irgend so einen Scheißdreck, Alter. Du hast ja noch Zeit. Schaffst easy. Bug, Glitch. Alles ist so Glitch. Wo hätten denn die jetzt ein Gewehr her? Anders fies. Jetzt hast du deine Dinger liegen lassen. Gar nicht. Tschüss, das können wir noch gewinnen, ne? Ich weiß nicht. Oder oben ist einer. Du hast das aber live, oder? Du hast das live. Was hab ich live? Ja, ich hab's aufgenommen, freilich. Ich hab auch Zeugen. Hab's alle gesehen, dass die ein Gewehr gehabt haben. Absolut verboten in dem Spiel. Ja, für sechs ist. Dann kommst du nicht auf. Ja, möchtest du den angehen, oder was? Ja, er wirft ja schon auf mich. Also. Und ich muss da vorbei, also. Oh. In das Haus um, ne? Wenn du immer laufst, geht das eigentlich nicht treffen. Wir müssen schon gut werfen. Ganz so nicht. Jetzt braucht's halt irgendein Movement, ne? Wenn's grad Schneedinger han oder so, du bist so schnell. Ich hab mir das Square von dem anderen nehmen sollen. Stimmt. Ja, ein Kill, da han drei. Alter, warum geht's da nicht vorwärts? Da han drei Leute umeinander gewesen und ich hab gesagt, so ein Kill da. Sauber umlaufen, Jungs. Möchtest du mich noch holen oder was? Klären das schon. Klären das schon. Oh, da kommt er schon. Geil, geil. Ey, da war doch mehr drin, oder? Ja, da war mehr drin. Ja, die schützt sich aber, glaub ich, mit dem scheiß Schnee mal. Oh, den lass rufen. Jawohl, 100. Nochmal. Down. Down, oder? Oh. Bau. Oh ja, er schießt weg. Nice. Merci. Was hast du noch für Burner? Du hast noch 100. Der hinten, der hinten, der hinten. Oder? Na, scheiß auf die. Geh zum Bus. Hey, cool. Links einer. Du bist noch voll, Alter, dir fehlt ja gar nix. Ist das intens. Leider ist das intens. Oh, da haben sie. Ja. Fette Beißer, das kannst du vergessen, dann versteckst du lieber irgendwo. Bus brauchst du nicht gehen. Ah, die fighten, ne? Zieht's durch? Er zieht's durch. Muss den Controller wieder in die Hand nehmen. Verdammt. Deswegen werfen sie halt alles so, was sie haben, das muss dir klar sein. Das sind noch sau viele Leute. Ich darf mir erst mal looten, Alter. Was werden die da kriegen am Anfang? Das ist die Frage. Handgranaten. Sonst nix, oder was? Hau drauf, ja. Ist da noch was? Ja, und Zonenslap noch für die. So, gönn dir den. Ja, da wir fast nicht reinhauen, ne? Gönn dir den. Oh, Flaschen. Musst du gönnen. Okay, wenn's meinst. Ist da noch was drin? Verbände hab ich. Medipack. Oh, was denn hier? Was sind denn das überhaupt da? Ah, da kommt die Zone schon. Ich nemm nur die Schneebälle mit. Scheiße, du bist nicht. Aber da drin ist auch scheiße, wenn sie was reinwerfen. Da oben haben noch Schneebälle. Da kommt einer. Ja, Medipack. Ja, er ist da, gell? Wo ist er? Raus. Da liegen 1000 Medipacks. Ich bin herum halt. Doch. Seh ich noch nicht. Nix mehr zum Bauen. Leck mich da am Arsch. Okay, ja. Nein, ich hol mit dem Baum, ich hol mir grad was. Minis? Brauch ich nicht. Bounced wieder auf. Okay, mehr. Und so, was ist denn? So, nein, ich hab schon wieder was. Schau, ich, was umhängen. Wo? Ja, was ist das? Rauchgranaten. Kommst nicht rauf, oder? Ja, bunkern wir uns da unten rein, oder was? Ja, warten wir noch Zone ab. War doch gar nicht mehr so. Schlecht haben wir gar nicht drüber, ja. Da oben beim Ludi ist auch einer. Oh! Jetzt mein ich, oder auch oben gegen das Ding geworfen schon hin. Ah, ja, ja, das sind. So schaut's aus. Oh, da, oh, beim Porter fort geht's ab. Im zweiten. Wow, wow, wow. Haben se aa eins aufgebaut, okay. Der hupft oba, okay. Was haben denn die wieder alle für Jump-Dinger? Nur Schneebälle, da kann ich jetzt aussi bouncen, wenn's is. Die Zone kommt, gell? Aber gehen wir mit, oder? Ja. Ja, davon is halt nix. Das is halt das Saudumme. Blech. Oh ja. Ich kann nicht einmal was bauen. Uh, da hinten noch Handgranaten. Brauchen wir wichtige, schau, ob da noch was liegt. Na. Ich. Mei, ja, Oma, schau, hier wieder baut. Servus, Schock. Die machen schon Feller, die machen schon Feller. Da oben laufen noch. Oh, da sind einige schon. Ja, ja. Sollen wir da was hinwerfen? Ein wenig Rauch oder so? Jetzt hat sie's. Ja, was war, jetzt bin ich Ghost. Oh, die an hier, die an hier. Ja, das ist ein Ghost, Alter, das ist kein Rauch, was ich da hab. Die an hier. Jetzt bin ich aufgeslide. Komm nicht auf, ey. Hinten. Jetzt hat sie's aber. Ich hab ihn getroffen! Ich hab ihn getroffen! Verbrenner. Oh, das kommt gut. Boah, ja, aber du Sau. Alter, der erwischt uns halt auch, gell? Wir brauchen den Loot von dem. Geht raus. Wo ist denn das Goldene? Fährt die Pforte fort, oder was? Nein, nein. Oder, pass auf, Dynamit. Ich geh weg. Bouncen raus. Wo sind jetzt die anderen eigentlich noch? Wo ist er denn? Hinter dir. Ich seh ihn noch nicht. Bist du hier, oder was? Nein, du lebst auch noch. Top. Jetzt mit den anderen um. Nein, die werfen schon runter, wie Sau. Die haben das Eisen noch. Er ist hier, er ist hier, oder? Ja, die werfen jetzt vor mir runter. Sind noch die zwei um halt. Haben die noch was zum Healen da? Ja, ich hab ein Medipack da, Mini. Na, wart, ich hol mir den Slurper noch. Oh, ich hab zwei Slurpees. Musst die zubauen. Ja, ja. Die hauen wir mal einen rein. Alter, ist da noch Holz oder was? Können wir jetzt gar nichts so haben. Sind sie runtergekommen? Er ist runtergefallen! Er ist runtergefallen, der Depp. Die haben nichts mehr, glaub ich. Sollen wir den Scheiß feuern? Ich bau zu, ich bau zu. Ich hab jetzt gar nichts mehr. Ich hab nur einen Slurper. Den Slurper haben wir, wenn's drauf ankommt. Was machst du da? Frag ja. Ah, scheiße, aber. Ah, passt schon. Der hat nichts mehr um, der hat nichts mehr um, Alter. Wirf die Teile da her. In den Oberhof draußen. Okay. Ich hab noch so ein goldenes, was ist denn das? Fort da fort. Bau jetzt auf. Nicht? Ja, doch, passt. Wart, nein. Bauen wir da unten rein. Er hat noch was. Ja, ja, der kann noch werfen. Ich bin da hier unten drin. Immer kleinste Zone. Nein. Boah, ich hab's überlebt. Ich glaub, die sind da, oder? Ja. Bin über dir. Jetzt glaub ich, haben sie aber nichts mehr. Hä? So, jetzt kommt's drauf an, ich hab einen Zonen-Slurpee noch, Bursche. Den hauen wir rein, wenn's pressiert. Ich hab nur Sixpacks. Wo bist denn du? Robert. Ich bin bei dir. Bauen wir da mit zu, oder? Er wirft! Oh, Scheiße, das bin ich. Nein, er wirft Home. Scheiße. Voll einbauen. Jawohl. Nimm mal so. Wieder drin. Jetzt kann ich wenigstens mein Slab beihauen. Jetzt kommt's drauf an, Alter. Moin, Reason. Jetzt wird's interessant, Leute. Wann soll ich's mal neihauen? Ich weiß es nicht. Ich hab was eingehaut. Jetzt bin ich gespannt. Wie schaut's bei dir aus? Bin gleich hin. Bin hin. Jawohl! Scheiße, so schaut's aus. Einmal halbwegs gewungen und einmal unten gewesen und gewungen. Fünf Sixpacks sind Gold wert. Ja, kann nicht lachen. Wie viele Kills? Null. Zwei. Echt, oder? Ja, keiner macht mit uns was, irgendwie. Nein, nein, die haben keine Chance gegen OGs. Das weiß aber jeder. Na gut, Alter. Bist du raus, oder was? Ich mach einen Break, ja. Ja, ist klar, ne? Hau rein, habe die Ehre. Habe die Ehre. So, Leidels, schauen wir schnell. Ja, heftig, heftig, heftig. Geiler Win. Geiler Win. So, ich do nur. Was ist denn das da? Mal schnell schauen. Ja, Mensch, spiel ich nur FIFA, hä? Ja, auf der Fünfer natürlich. Schauen wir, ob das hinhaut. Ah, es haut schon wieder nicht hin, oder? Moment, Moment, Moment. Kurz ein Black Screen. So. Spiel nur FIFA wäre, ne? Was ist jetzt wieder los? Hä? Kleine technische Probleme, wie immer halt. Warum geht's denn da wieder nicht? Sound geht. So, jetzt schauen wir mal. Was spielen wir da? Ja, online bin ich anders schlecht. Das weiß aber wirklich jeder. Na gut, zwei Siege hab ich geholt. Naja. Alter. So darf ich net spielen, das is klar. This is Anfield, liebe Zuschauer. Willkommen in Liverpool. Ich begrüße Sie zu diesem heutigen Spiel. Ihre Kommentatoren sind auch heute wieder einmal Wolff Fuss und Frank Buschmann. Heute sind wir zu Gast bei einem Spiel aus den Online-Saisons, in dem der vorzeitige Aufstieg geschafft werden könnte. Liverpool gegen Bayern München. Heute wollen sie aufsteigen. Egal, wen man hier fragt, alle sagen, das ist für heute das Ziel. Es ist nicht die letzte Chance in dieser Saison, aber die Mannschaft wirkt extrem entschlossen. Und das Selbstvertrauen passt und wird heute zum Erfolg führen. Was is schon wieder für Scheiß da? Lewandowski. Lass ma den Burschen net schießen da. Was macht er draus? Da ist er alleine durch. Hoho. Ball im Aus, es gibt Ecke. Und das Dusel gehabt. Da kommt die Ecke. Der kommt zum Kopfball hin. Aber das ist natürlich schwach. Ja, ärgert ihn auch, sieht man. Oh, Scheiße. Vielleicht wollte er da am Ende zu viel, das war vom Timing nix. Foul, aber Vorteil, geht erstmal weiter. Was war jetzt? Wir sind noch früh im Spiel. Okay. Da reicht Freistoß auf jeden Fall. Hier muss er nicht auch noch eine Karte zeigen. Liverpool mit dem Ballverlust. Alter, das war tödlich. Das war tödlich. Im Abschluss ist Mo Salah natürlich immer wieder ein enorm wichtiger Spieler. Ja, und die werden hoffen, dass das heute wieder der Fall ist. Wenn das funktioniert, gehört er zur absoluten Spitze. Robert Lewandowski ist ein Spieler, der jede Abwehr auseinandernehmen kann. Ja, ja. Sein Doppelpässen, seiner Über... Die Chance zur Führung. Guter Versuch, aber kein Tor. Ja, sah vielversprechend aus, aber es fehlen die entscheidenden Zentimeter. Geh, leck mich doch am Arsch, das gibt's doch net, so was. Klasse Technik. Coman. Und erneut der Pass zu Gnabry. Er hält diesen Ball. Sensationell. Alles unter Dauerbeschuss, ne? Ecke in die Mitte. Kommt er wieder hin. Das gibt's ja net, wie macht denn der das? Absolute Frechheit. Wäre der Aufstieg heute nicht mehr möglich. Gemach, gemach, Wolff, vielleicht geht doch noch was. Man sollte diese Mannschaft nie abschreiben. Ecke, Kopfball, Tor. Wir schauen das Ganze noch mal in Ruhe an. Läuft sich gut frei. Weiß genau, wo er hin muss. Weiß genau, wo der Ball hinkommt. Ist gut gemacht. Gefährlich. Nein, abseits. War aber knapp. Früh gestartet oder kam der Pass zu spät? Egal, so oder so, es ist abseits. Sie holen sich den Ball. Geh, leck mich doch am Arsch, ey. Robertson. Am Ball Robertson. Fabinho. Kaum Platz jetzt für Fabinho. Wie Wahnsinn, wie der draufgeht, der Typ. Joe Gomez. Mohamed Salah. Jetzt Firmino. Jetzt verlier ich ihn wieder. Jetzt wieder die Bayern. Lewandowski, Ballverlust. Und jetzt Müller. Gesperrt! Jetzt Robert Lewandowski. Das könnte durchaus gefährlich werden jetzt. Ja, genau, du Pisser. Mané. Nein, jetzt hab ich schon gespielt. Oh, der is net abseits. Der Linienrichter erhebt die Fahne und das auch zu Recht. Da kam der Pass vielleicht ein Tick zu spät. Lewandowski jetzt. Serge Gnabry. Die Hereingabe kommt an den langen Pfosten. Ja, da sagt der Torwart natürlich Dankeschön. Vorne der Ballgewinn. Müller, klasse Zweikampf. Coman. Guter Vorstoß jetzt. Jetzt wär Zeit für eine Flanke. Und die Balleroberung, wichtig. Warum zu dem? Warum? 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 Kingsley Coman! Also heute können sie hier aufsteigen, nur zur Erinnerung, aber halt nicht mit dieser Leistung. Denn nach dem Gegentor ist klar, jetzt fehlen ihnen schon zwei Tore. Und sie kommen einfach nicht rein in diese Partie. Das müssen wir so hart sagen. Ja, das muss man wirklich so sagen. Hier steht es 2:0, sieht alles ziemlich gut aus aktuell. Das war wieder ein Traumpass, ne? Coman. Wenn er da so hingeht, hält er ihn natürlich nicht auf. Ist der schnell, der Teufel. Tor, da ist es. Das Tor. Ah, ich glaube, ich gebe auf. Denn damit fehlen ihnen schon zwei Treffer zum Aufstieg. Ausgerechnet heute, an diesem letzten Spieltag, droht ihnen Nein, das bring ich auch nicht. Das kann ich auch nicht bringen. Warum ist denn der so gut? Warum ist der so gut? Ich versteh's halt nicht. Vielleicht hör auf. Komm, mach hin jetzt. Diese Partie hier zu entgleiten, boah, das wär bitter. Vorsichtig formuliert zeichnet sich da spätestens jetzt eine gewisse Dominanz ab. Die Anzeigetafel spricht Bände. Lewandowski jetzt am Ball. Ball wieder zu Serge Gnabry. Und jetzt ist der Ball geklärt. Stark von mir. Lewandowski. Ja, dandelt halt auch nur umeinander und spiel halt normal abseits. Keine Gefahr hier. Das war kein Abseits, glaubst du nicht. Nicht richtig getroffen. Robertson. Und das ist der Ballverlust. Ball im Aus, es gibt Ecke. Ecke kommt. Da passt er auf und kann klären. Coman. Leck, wie der durchläuft. Was macht er draus? Und Tor! Keine gute Leistung heute. Oida, was ist denn das für ein Freak? Aufstieg. Sie müssen schnell schauen, dass sie noch irgendwie ins Spiel finden. Es braucht ja nur einen Wie kann ich das? Siehst du's? Spielzeit eine Liga höher zu spielen. Robertson. Balleroberung, ja, da sieht man die Übersicht dieses Das ist ein Cheater. Ganz klar ein Cheater. Jetzt die Bayern im Angriff. Da geht er dazwischen. Mané. Ball ist bei Roberto Firmino. Der Steilpass, gefährlich, Firmino. Okay. Die Chance jetzt. Was für ein Bin ich wieder da? Schon bin ich wieder da. Wie er diesen Volley getroffen hat. Absolutes Traumtor. Neuer Spielstand jetzt also 4:1. Monster Tackle. Na, jetzt schwimmt er, jetzt schwimmt er, der Bursch. Ziemlich eindeutige Geschichte nach 45 Minuten. Jetzt schwimmt er. Im Fußball kann halt auch alles passieren. Das weiß wirklich jeder. Bisher haben die Bayern hier alles im Griff. Wir gehen rein in Durchgang 2. Das macht er ganz stark. Man leck, was ist denn das für Scheiße? Wie kann der da so durchgehen? Und jetzt die Chance. Gefährlich, immer noch. Alisson hält, Ball ist noch im Spiel. Mohamed Salah. Jo, eigentlich haben wir hier zwei in etwa gleich starke Mannschaften, aber wie das so ist im Fußball. Parade Alisson. Aber Gefahr nicht bereinigt. Mei, er macht immer denselben Trick, immer denselben Trick. Der wäre gut gekommen, aber der Schuss wird abgeblockt. Okay. Salahs Zuspiel abgefangen. Gute Ballführung und das will er jetzt alleine machen. Aktion geht weiter. Ein fantastisches Tor. Schon wieder. Puh, sheesh. Jetzt wird's langsam wirklich eng und ich glaube, Jetzt wird's langsam eng, ja, das stimmt schon. heute noch der Aufstieg gelingt. Mindestens ein Unentschieden braucht man, aber wer weiß, vielleicht kommen sie ja noch mal. Es ist noch genug Zeit. Der Gegner kann ihnen einfach nicht viel entgegensetzen heute. Sie überzeugen auf ganzer Linie. Da geht er vorbei mit dem Trick. Er passt. Der ist stark, der Busch. Jetzt hau ihn um. Ist es hier, Buschi, aber auch kein Wunder, oder? Der erwischt ihn nicht. Abseits. Sané mit der Chance. Das gibt Elfmeter. Das ist ja lächerlich. Schlechte Nachricht für die Mannschaft. Totally lächerlich. Liegen sie ja schon hinten und jetzt könnte das Ganze noch schlimmer werden. Keine Frage für mich, Buschi. Hier muss es Elfmeter geben. Oh ja, jetzt kommt dann Jerks. Jerks kommt. Das überrascht mich dann doch. Ja, das muss man ganz deutlich sagen. Das ist eine Fehlentscheidung. Das war mindestens gelb. Klasse abgewehrt hier der Elfer von Lewandowski. Sie machen das heute natürlich hervorragend, holen sich ihre Chancen raus und machen die dann auch. Das ist ja entscheidend. Offensiv eine klasse Leistung. Douglas Costa. Guter Pass. Douglas Costa, den muss er machen. Da nimmt er ihm die Kugel vom Fuß, Buschi. Gut reagiert vom Torwart, gut rausgekommen. Ja, geh durch, geh durch, geh durch. Will er nicht abspielen? Na, will er nicht, will er nicht. So, und jetzt sind hier noch 30 Minuten zu absolvieren. Einwurf jetzt. Da kommt der Pass auf außen. Und jetzt gibt es Einwurf. Gut aufgepasst und abgefangen. Erneut so ein hervorragender Pass. Jetzt Müller. Auch das war wieder ein exzellentes Zuspiel. Die Bayern im Vorwärtsgang. Ey, der mit seinem Scheißtrick, der macht immer denselben Scheiß. Und jetzt ist der Ball geklärt. Könnte einen Konter geben. Der Steilpass, gefährlich, Firmino. Gute Idee, dieser Ball. Wichtig, dass Neuer. Bring ich natürlich nicht rein, ja. Wieso so hoch? Keeper geht auf Nummer sicher, faustet diese Ecke erstmal weg. Kurze Unterbrechung, der Ball ist im Seitenaus. Gutes Tackling hier. Elfer. Er hat die Technik, um so einen auszupacken. Ah, da sind die Fans sauer. Aus ihrer Sicht musste es da Elfmeter geben. Henderson. Sie rücken schön nach, bieten sich an. Jetzt gibt's hier vielleicht die Chance. Noch ist die Chance. Tolles Tor. Ehrentreffer. Natürlich ein Volley, wie er besser nicht geht. Die Wiederholung dieses Tores. Wir sehen zunächst mal die klasse Parade, aber die Kugel bleibt heiß. Ja, und wenn du dann so eine Chance noch mal bekommst, dann passt das Ding. Jetzt haben sie den Ball. Oh. Mohamed Salah. Gefährlicher Na, was tut denn der Torwart, ist heraus. Ich bin so blöd. Und die Situation ist wieder bereinigt. Da mit viel Übersicht. Er kann es machen. Was für ein Tor! Für sie geht es hier heute um den Aufstieg, aber natürlich nicht mit so einer Leistung. Das wäre schon ein Wunder, wenn sie noch mal zurückkommen. Sie brauchen doch nur ein Pünktchen. Ziemlich einseitige Angelegenheit heute in dieser Partie und lange zu gehen ist ja auch nicht mehr. Freistoß für Liverpool. Mit viel Auge holen sie sich da den Ball. Klasse. Trent Alexander-Arnold. Und jetzt die Ecke. Da kommt die Ecke. Stark von mir, stark von mir. Nein, da war einfach zu wenig Druck dahinter. So kann. Sieht ganz nach einer gelben Karte aus hier. Und da zeigt er ihm Gelb. Kann man durchaus geben. Es sieht alles andere als gut aus, kurz vor Spielende. Wie fällt deine Analyse aus, Buschi? Enttäuschung, wo man hinschaut bei Liverpool. Ich glaube, die haben sie aufgegeben. Wer soll hier noch für die Wende sorgen? Wer soll das noch drehen? Nee, da glaubt keiner mehr dran. Trent Alexander-Arnold. 9 Minuten sind hier noch zu spielen. Ballverlust Liverpool. Macht immer dasselbe. Immer macht er dasselbe. Sin des net langweilig? Holen sich den Ball im Mittelfeld wieder. Das könnte die Chance werden. Liverpool verliert wieder den Ball. Der FC Bayern führt deutlich. Sie haben das hier momentan im Griff. Jetzt können sie vielleicht kontern. Der Pass jetzt auf Douglas Costa. Douglas Costa, den muss er machen. Ein tolles Tor. Absolut. Jetzt hab ich keinen Bock mehr. Schau mal, Jerks so. Neue Folgen. Ich wünsch euch ein gutes Nächtle und bleibt's tuned. Na, stayt's tuned. Gute Nacht. Ich bin raus für heut.